Ntses no neb twb ci tsis siav li, lam noj xwb. Lam noj mas twb noj noj qaub qaub xav no ces lam. Tam sim no qaug ces yog koj tseem pom tsis siav thiab ces tej zaum koj tau qaug. Kuv mas ub haj yam qaug saib, kuv tsis tshua nyiam noj nyoos na. Ok. Kuv ho ho ces yeej nkaus tsho tsis tawm ua npias tas no li yom. Kuv tsis muaj. Ho mus ho los ib hnub no tau tham li, kuv nug neb los yom, neb puas muaj tej tug qub hluas nkauj tsis tau li yom? Kuv mas muaj ntau tus, ho tsis tau li. Kuv mas muaj ntau tus tab sis yog kuv tsis khuv xim li, kuv tsis khuv xim li kuv na. Npawg Xeem thiab npawg Tswb na, kuv mas yog muaj ntau tiag tiag. Ib tug Maiv Ntsheb, ib tug Maiv Nplaum, ib tug Paj Kub, ib tug Nkauj Hli. Yog kuv mas khuv xim tiag tiag li. Kuv muab puag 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 li no, nyob toj siab thiab puag npug puag los, puag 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 tsis los tsev xwb mas khuv xim tshaj kuv. Sim neej no yog cas peb kuj mloog txoj nkauj, neb koj pom tsev koj tsev puas muaj las phoom a, tso khuv xim tau deev peb mloog los. Muaj kawg, muaj. Kuv mas txoj nkauj ntawd mas kuv hnov lawv hais kuv tsis tau mloog li os kuv na. Muaj kawg. Yog luag nqa las phoom tuaj peb mloog nkauj xwb ua tsis sab. Cov hluas tawv ncauj ne. Peb sab lawm peb lus xiam tso nkauj tuaj mloog. Lawv tias yog luag npaj lawv tas seb koj mloog txoj twg ces tso. Ok. Sab kawg. Nyob niaj hnub nyob tsev no muaj mob thiab ces haus npias no ces qaug kawg lawm kuv. Ob hwj no ntaiv tsis tau haus. Yog zaj kuv hais, zaj no ces yeej yog ib zaj khuv siab kawg tiag. Kuv tau hnov dua. Zaj no kuv kuj mloog thiab thiab os. Ib leeg, zaj no kuv mam kuv koj mloog na. Ntsej muag, cas koj los mus yug txoj nkauj no xav kev xwb. Tus ntsej muag, ua cas koj yuav mloog zaj nkauj no tsis txawj dhuav li, mloog kaum tawm zaws no cas kuv dhuav koj luaj li os. Koj xav kho xum na. Tsa tsis pom no maj mus na. Twb hais tias kom, kuv twb tias kom peb txhob mloog mloog zaj khuv xim tsis tau deev no. Poj niam tuaj tau plaws li xwb yom, lawm ua tib ntawd tau. Kuv yuav tawm muab nws ncaws nej saib tsis nws maj mus na. Kuv xav tias yog peb nyob peb ua no xwb ces. Ua xwb, ua no, ua li no xwb no peb, yog hauv no, ua li no xwb, muaj li cas los lub sij hawm qaug qaug rau peb mam li. Peb poj niam ntawd quav ntsej na. Nqa thoob tuaj txog thoob los kom nthoob nthoob los thiab ces, wb ntsej muag nov nphooj ntawm thaj dej no ces yuav lwm npaj wb coj koj mus haus npias tau li. Koj tu siab mas peb poj niam, wb tsis tu siab rau koj, wb tsuas yog ntshai, wb ntshai xwb. Thiab hnub no muag tseem dhau ua li no, wb mus tsev rau lwm zoo siab lawm, zoo siab lawm, zoo siab lwm zaus rau mas tuaj haus dua, ua li no haus tim teb. Kuv thiaj tsis muaj ntais ham yog. Maj mam sib tham, tsis muaj teeb meem lawm. Txhob xav cas rau kuv. Tus poj niam na, ua cas na, tus tuaj muaj tej phooj ywg, tej txaj muag rau tej phooj ywg tas li. Nws tsov tom no.